Helo na, sydd chi, croeso i chweched pennod, cyfres codi gweithdy Pedair Cainc. Ni'n meddwl sy'n gwneud rhyw fideo bach cyflym arall i ddangos i chi be dwi'n ei ganol ar hyn o bryd. Mae'n le go brysur y bore yma, llwch lli yn bob man, y pentwr o goed tân wedi wneud yn barod. Felly, ia, dyma chi, na i droi'r camera i chi fan hyn, gwneud pentwr yr rhain, sef y pyst vertical fydd yn cael ei gosod tu fewn y fframwaith. Rhain wrth gwrs yn cynnal y wal. Ydyn wrthi'n gweithio arnyn nhw bore yma. Rhyw tenon, 4 modfadd a 2 fodfadd o drwch ydyn. Mae nhw rhyw 7 modfadd ar draws felly. Ia, ydyn chi'n gael syniad, dwi wrthi wan newydd marcio hon yn ei le. Dyna chi, marc y tenon, hwn di'r pren gwast, fydd yn cael ei dorri ono efo'r lli gron yn y munud. Ia, yna nodyn. Pwysig iawn i chi, pan ydych chi'n gwneud gwaith coed, di gosod un yr ein. Hwn di'r wyneb a dyma sy'n nodi'r ymyl. A mwyn nhw i nodi be di'r wyneb ar ymyl ora ar unrhyw darn y bren. Ac o yr ymyl yna wedyn, da chi'n cymryd eich mesuriadau i gyd felly. Ia, mae'n far crith bwysig, dim ots be ydych chi'n neud, os mae dodrafn neu un achos yma codi gweithdy. Ia, dyna ni, neu rhoi rhyw chydig o glips yn ei wan yn defnyddio'r lli gron i chi gael gweld sydd awr gwaith yn ei flaen. Dyna chi, un tenon wedi gwblau. Droi ar ei fen, dyna ni. Taclus de. Ie, dyna ni, un tenon wedi i'w gwblhau. Na i fideo arall wedyn pan fyddai'n dechrau gosod fframyn un wal gyfan at ei gilydd. Ond na i adael i ymuno am y tro. Yn y bedno nesaf fydd hynny, mae'n bryd i hynna fynd i gael ynghinio wan. Oce, wyl chi, o wyl, dra.